Hai brosai, hai unsai, hai sadonan sai tu basobok badik wa eseyo basobok badik jo kamin galau. Kaba minang garah lapau dan serpu biasa yo terlebih dahulu ambo mohon maaf ya. Nambah kato pitua ko umu alun setahun jaguang darah alun setampuk pinang ilimu kurang kabanaran punyo kuaso. Dan saya yang perlu je pantun masai. Ko ado jarum nan patah. Usah diletak dalam peti. Elok dibuang kapal matang, jangan diambil pancukia duri. Ko ado katona salah, usah diletak dalam mati, elok dibuang ke balakang, jangan menjadi upek jo puji. Nan kini ko saya, nan kamin galau kini ko yo bapantun awak yo, nama pantun awak. Sabab nan pantun ko saya kini lah diakui di dunia, nama so budaya pantun ko punyo awak jo Malaysia yo. Mari kita lestarikan pantun awak ko saya. Biarpun nam pantun-pantun lama kita cuba pantun bagurau ya. Selamat mendengarkan saya ikolah pantun bagurau dari Kamin Galau. Semoga dusana tahibur. Semoga pantun awak ko semakin dikenal dan go internasional. Selamat mendengarkan ya saya. Talu bayu lah buan kapa belendo turun josi koci gila lah yu garaman tangga urang dak ramu ambil kalaki. Saringgi 28 sebulan 30 hari. Kunci dipecik, kuplang ditekan gigi satu masuk sekali. Anai-anai tabang karimbo, tibo di rimbo makan padi. Sadang menangguang mintu tibo, tapaso awak menggigit jari. Anggu-anggu kapalo mangga, kapabala buah tampe nan sampi. Awak masuk orang nan tinggal, nambularai makin tasapi.